Ah, Assalamualaikum. Nah, dia lagi nih. Bang, nggak ikut demo, Bang? Aduh, Juga harus mulu perasaanan. Thank you sih, Bang. Oh iya, benar benar benar. Iya. Sudah penuh nih, kita teriak-teriak nyaman. Ini nyarap apa rapel makan siang nih, Bang? Ya, nyarap sekaligus makan siang, Bang. Oh iya, silakan, Bang. Makan, makan, ambil, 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 ambil. Nih, Pak, sendokin, Pak. Ini jagung ditumis pakai ini ya nih. Apa itu? Apa di ikan apa? Mana ikannya nih? Ini ikannya sebelahnya, Bang. Tuh, lihat. Ini. Lah, ngumpet dia. Ah, udah ngumpet, ya. Tuh, ikan pete. Apa ikan pedang nggak? Ente nggak ikut-ikutan kayak orang-orang? Orang-orang. Nah, demo, demo. Kita bikin, Bang, menuntut banyak tuntutan, Bang. Masya Allah, apa aja, Bang? Di rumah banyak tuntutan. Iya. Di rumah kita di demo. Mau bini. Kita mau demo. Ya Allah. Bapak ini? Ya, ini pengawan, Bang, kalau gegana. Oh iya. Gegana nggak? Apa tuh? Gegana kalau orang meninggal tuh. Nah, Kacang campurin gula merah, gegana. Itu makanan. Bukan ya, gegana apa ya? Pok, Iya. nggak ada temu lapo. Oh, ada. Iya. Saya lagi mau ketawa ini. Yang makan dikit kok, jangan hitung kok. Lo mau nyobain makan pakai kulit tuh, Bang? Apa tuh? Oh, kikil, kikil. Gini aja. Kikil. Telepon lagi masuk. Ya, halo. Ya. Diberesin aja itu semua yang ada. Asik. Nanti kita berangkat, lokasi udah siap. Jadi, barang-barang yang guna dibuang aja itu kayak motor tuh. Ada nelpon, Bang. Lu tadi bukan nelpon, eh. Jadi. Halo. Lupa. Ya. Aduh, orang udah nyendokin juga, pakai nelpon lagi. Ya, nggak bisa gua. Lagi syuting nih. Lagi syuting. Lagi repot gua lagi di luar. Makan. Ini saya aja ya. Udah jengkol dah tuh. Jengkol, Pak. Jengkol dah. Eh, makan ya. Oh, suka itu lu. Putus suka itu. Ntar, Sita dulu Sita. Oh, iya. Ini subscribe-nya odong semua ini. Kapan ketemu siapa aja orang yang diminta. Iya. Subscribe. Ya, baru ada 50-an. Ini pagi ini ada jengkol. Caranya dong yang lumayan, kan rasanya kedikitan kan. Kalau kebanyakan. Eh, ini teri. Jengki, teri, cocok banget ya. Pare. Pare. Pokoknya namanya dibayarin kok, yang banyak pokoknya. Namanya julunya gue yang makan, lu yang bayar. Sebor aja sebor. Gua ada kuah kok. Kuahnya habis. Oh, yang mecek-mecek kok enak mecek-mecek. Bang, lo makan juga. Ntar saya ente dulu. Ayo makan. Videoin dulu, videoin ente dulu, ya Ini kan? habis ikut jarah nih tempat rumahnya. Bukan main. Iya. Sama Uya yang kuya apa si Saroni. Saroni? Sekarang nih. Jauhan. Yang bentar aja sini. Iya, kuya udah belum kan? Iya, Uya kuya Eko Patrio. rumahnya udah. Udah. Buset. Serius. Udah. Kemarin. Semalam jam 2 pagi, jam 2, jam 3. Ente ketinggalan berita. Emang dari mana aja sih ente? Jangan, Bang, gua bilang kalau lu mau demo demo aja, Bang, jangan jarah-jarah. Iya sih. Kasihan, Bang, itu orang udah nipil, Bang, beli ngutang sebulan cepet, sebulan sejuta. Iya, kuya tuh jangan-jangan tuh beli ngutang, Bang, mobil. Masya Motor beli ngutang. Iya. Ya kalau lu jarak siang, Iya ya. Emang duitnya aja. berangkasnya Kalau udah duit kan dia kena. nggak beli ngutang, Bang. Berangkasnya udah kena. Udah kena. Udah kena. Kalau gua bilang jangan. Emang belum mendengar beritanya, Bang? Gua belum ngesekon doang. Ya Allah. Emang dari mana aja? Gua sibuk, Bang. Iya, ngapain aja, Bang? Ngurusin ini anak gua. Anak buah apaan ya? Anak gua. Gua punya anak gua, Bang. Oh, anak yang kecil-kecil gitu ya, anak buah ya? Itu mah anak gua. Iya, emang. Ya, udah. Makanya subscribe. Apa sih? Ya, ada dah. Mau makan dulu apa mau gimana nih? Mau di review nggak nih? Udah, Bang. Mau di review nggak? Enggak, aku di situ aja. Ya, Tenang, Bang. orang mau di videoin juga. Ini mau di review nggak nih? Itu rasanya gimana itu makanan? Udah enak aja dah gua sama dia mah. Enak aja. Coklat Udah, udah, makan. kulit sama itu ya. Pokoknya kulitnya di sini mantep, tebal. Ayam. Bukan. Ini loh. Sapi. Oh, sapi. Ada kambing. Bang, lauk lu kurang banyak tuh. Ya. Kayaknya bayar dia enggak? Buset. Iya. Udah nih, nggak jadi itu nih. Dah. Jadi apa aja tuh? Ini pare Hah? masih tetap dalam kondisi seperti awal diciptakan. Wih, apa tuh? Pahit. Dah. Pahit hidup lu, Bang, pahit. Oh. Kalau hidup gua pahit, Bang, tapi kalau ketemu janda jadi manis, Bang. Ya. Enggak, biasanya kan kalau pare kan berkurang gitu pahitnya apa gimana. Oh iya, ini memang nggak terlalu pahit, tapi masih ada pahitnya. Bang, gua kurang setuju sama orang makan nih, makan jengkol, tapi dia nggak kepengen bau. Nah, Padahal hakikat sebuah jengkol itu adalah bau. Bau jengkol. Lu makan pare? Sini. Makan sana lah. Lu parah nih main sana. Kalau nggak bau nggak jengkol ya? Dibayarin makan di sana parahnya. Oh, kabur dia ke dalam ini. Jadi nggak jengkol, nggak bau, nggak jengkol. Kalau ini Pare. nggak pahit, nggak pare. Nggak pahit, nggak pare. Iya. Kayak lo makan cabe, nggak pedes. Ya bukan cabe. Iya, apa dong? Udah nikmatin aja yang Tuhan kasih. Iya benar. Terus apa lagi lantas? Apa lagi? Lagi. Kulit. Kulitnya agak kayaknya agak manis ya, agak kecap-kecap ya. Dia teksturnya lembut, Bang. Kenal. Kenyal. Itu agar apa apaan sih, Bang? Kan gue bilang kenyal tuh dengan agar tuh. Emang gitu, emang kenyal. Masaknya berarti bisa. Iya. Jago ya nggak? Maaf, Bang. Belum. Pak, makan. Udah, saya udah di masjid tadi. Iya, makan. Saya udah nyarap tadi di masjid. Jadi tiap minggu pagi ada sarapan di masjid, makanya saya numpang nyarap di sono. Oh, anak masjid ya? Wih, enak banget. Pasti pasti pengen loh, saya temen makan loh. Pokoknya makan di sini tuh. Pokoknya mantep. Makan di sini lu makan apa yang dikasih? Ya iya, beli, jangan beli. Lu beli, Bang. Iya. Kalau kita belum tuh ya. Iya, tinggal nunjuk aja kalau kemarin aja. Lu nasi banget kalau makan begini nih. Nasi tuh, itu berpaduan bercampur sama bumbu pare, bumbu kikil, bumbu jengkol. Nih kalau udah mulai diaduk, ente berarti udah mulai panas nih. Wah, udah lah, udah. Udah mulai, aduh. Tadi kan baru pemanasan tuh, ini udah mulai panas nih. Gue demen nih, gue udah mulai panas nih. Sendoknya ganti yang gedean dikit. Centong, centong, centong. Udah mulai panas nih. Keringetan ya, wah pokoknya seru dah, ngeliatnya dah. Ini sambal belum gua aduk nih, Bang. Ini kalau gua aduk-aduk nih, Ngapa tuh? Marah dia. Jangan diaduk-aduk. Jangan diaduk-aduk. Baperan. Baperan dia. Ini air nih. Apa itu? Ada yang beda nggak lu perhatiin? Sama aja sih air putih. Lu nggak tahu bedanya? Nggak tahu. Apa? Sama beli malu sama. Sama aja warnanya begini bening. Tapi bau beda ya? Bedanya? Agak kuning. Itu air apaan sih? Air apaan itu? Jadi air sumur lu jelek. Oh, air sumur ente berarti jelek, Bang. Iya, ngebornya kali. Gampang. Udah gue yang bayarin. Dari dia dikit. Iya. Udah makan aja, Bang, makan. Dia udah duluan tadi. Oh, udah. Gue kedepet, Bang, sekarang gue makan nih. Di sini sih nama dia. Kenapa? Ngelirik dia terus. Iya, terus. Seolah-olah makan nggak nawar-nawarin dia. Ya. Dah, besok lagi. Mau lanjut demo ya? Udah ya? Nah, Assalamualaikum. Nah.